Penniad ymlaen gan Fil, lawr yr Yslys. Gan fod Lewis Rhys. Rhys ar draws at Elliot Evans. Evans yn troi un ffordd, gyda'r ffordd arall! Ac yn curo George Ratcliffe o ryw 10 llath. Ac ar ôl 10 munud ar gampws Cyncoed, mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Elliot Evans yn sgorio am yr ail waith y tymor hwn. Ar ôl 10 munud ar gampws Cyncoed, mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Y Met yn drefnus heb y bêl. Gorfodi Cei Connah nôl, fel dwi'n deud hynny, pas dreiddiol ymlaen at Jack Kenny. Jack Kenny! Ac Elliot Duggan sydd wedi nioni'r sgôr. 2 bas dda ymlaen. Yn trosglwyddo'r bêl i mewn i gwrt Cosby y Met. A fe gymerodd Jack Kenny i amser cyn gyflwyno'r bêl i Elliot Duggan. Duggan yn gwneud y sgôr yn 1-1. Cai Edwards yn uniongyrchol yn canfod John Disney. Disney ar draws. A'r bêl heibio'r postyn. A mi fydd hi'n gic gornel. Yn o bosib, mi ddylia John Disney fod wedi mynd i hun. Rhys Hughes yn rhoi'r arwydd ac yn cymryd y gic gornel. A'r ergi just dros y bar. Dan Roberts darodd hi. I sgoriodd ei gol gynta i Cei Connah yng nghanol wythnos. Diolch yn sgorio'n aml. Ond i 6 modfedd dros y bar oedd yr ymdrech yna. Ryan Reynolds efo'r gic gornel. 5 y pnawn i'r myfyrwyr. Bel allan mor bell a Lewis Rhys. Rhys nôl i mewn i cwrt Cosby! A penniad Sam Jones oddi ar y postyn. O George Ratcliffe wedi giro. Ar ôl ennill y gic gornel, Rhys Hughes yn ei chymryd i. Cic ddofn, penniad Mwandwe! Craven yn clirio oddi ar y llinell. Reynolds yn taro bel ymlaen. Yn canfod Elliot Evans. Rosgro rwan. Tîm cartra'n torri, Adam Rosgro. Ond yr ergyd yn cael ei rhwystro gan Declan Poole. A fe na CJ Craven yn wych. Clirio'r bêl. Oddi ar i linell gol ei hun. Craven. Tu mewn at Rosgro. Rosgro. Oedd Lewis Rhys. Rhys yn crymanu'r bêl tuag at y postyn cefn. Hanna'r cliriad! A gol fendigedig gan Elliot Evans. Ail gol Evans y pnawn yma. Roced ar yr hannar foli o ochr y cwrt Cosby. A mae myfyrwyr yn ôl ar y blaen. Pwydr ei ben i lawr. Mae'n croesiad gorau gan Mwandwe. Bêl dal ar dir y byw. Declan Poole. Torri tu mewn. Codi ben. Ac yn ergydio ac yn taro'r trawst. Taran o ergyd gan Declan Poole. A bron iddo fo ddod a Cei Connah nôl yn gyfartal. Jack Field. Cic hir ymlaen dros yr amddiffyn yn canfod Ryan Reynolds. A fe gymerodd Reynolds i amser. Ei ergyd o ar y targed. Ond George Ratcliffe yn gwneud yr arbediad efo'i draed.